Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, bahwa saya tutup dengan sebuah kisah. Ada orang, ternyata iya tauwe jama-jamanna menggali kubur. Ye ko fura nakai kuburna tauwe, tengah malam dia gali kuburannya orang, nainappa nakai. Nennaui kaci'na to matewe nappa nabalu. Ya, ye di denre me maksudnya jama ye. Tapi najama nasaba nabalu onro paddina kasi. Tapi dia tobat nasaba egana kajajian naruntu. Datanglah ke kiai melaporkan, "Pak Kiai, saya tobat. Pekerjaan saya menggali kubur. Ukai kubur na tanah pewen no kacina." Tapi toba na nasaba mega kajajian. Aga muita? Pertama, engka kuburan. Wattunna upattama makanja tappana mangoro orai menghadap kiblat. Tapi sisenna nasa ukai kuburna kabbale kacina membelakangi kiblat itu. Makkeda to panrita natanai, iyanatu kuburna tau mappaddue ri Puang Allah Ta'ala. Apa mega to tu appaddua bangsana rona, nagere ni manu. Ya lalo ko jembatangnge mabbuang si tello. Mai na buang tello engka nasana biccu. Ya. Makanya aja ta buang tello ko jembatangnge, iya tu tello akko panguluttu cocok ibuang. Barakko magi mancaji bette tello. Akko jembatangnge magi mabbiang supaya naseddena malasa na, berarti engka mu yakini mappalasa ri Puang Allah Ta'ala, masola te kamu. Iyaro mega makkukku iyaro anakna mallajangnge tuli nebura boco-boco. Nangki anakna katulunamo de nabocoki. Aja mutuli mebbura boco-boco ro mallajangnge, lo mallajang lo vega. Makanya saya termasuk orang makuttuka nolli te mabbaca doa. Ya, iwenni ma, sangadi wenni engka to molika mabbaca doa kakae, mega si baki wita. Apa ina mega tu baki, mega tu dibaca. Pak Ustaz leteki baca iya. Baca doa ngaga, baca doa salama. Oke, ilo doa ko salama. Pak Ustaz lete siki baca iya baki nomor 2. Maka kaja nih dia mau falete, baki mu mau falete kan aku. Maka ini tu mau falete. Ale ta ale latai gamu tu di maraka baki. Makessing itu dange baki mu mau fesa falete kue he. Baca doa ngage, wariala. Aya sa wariala tau mate, namoje dega anre jadi to baca doa. Tapi demi menghormati tuan rumah sebelum itu manre anrena, bacanga doa aga naperluang. Oke, baca doa wariala. Aga sa wariala tau mate, sebut namanya siapa yang meninggal, bacakan surah Al-Fatihah, itu yang sampai. Pata-pata teppe baca Fatihah, ko rio malebina, ina riasa wariala. Ya, Pak Ustaz lette siki, ka asa ya cenya lette, baki mu palette kue. Tapi to ne nasappa baca egana lasanna. Lette ni Pak Ustaz, ya oke lah, demi menghormati tuan rumah to lette si pale. Baca doa ngagai. Pak Ustaz, engka kasi anakku menre ko langi. Makkada ka aga lo la menre. Sianna to nenre. Asal mulle jawab ya dua pakkotanaku, aga no la menre, sianna to nenre, nappa ku bacana. Naseng mega toje pakkutana, iye seng yanu naseng dessa ka pakkutana baca bawang mi. Makkada ka, iye tu pabbaca ewe na baca doa salama maneng mi nambakang iye tu. Coba minta ne makkada aga paddoangenna anak malajangnge tenna pusing to. Coba gerengka ge imam missengi baca doa napa anak malajang. Na malajang lo pega, lo pega. Masaja na pale tabaca Pak Ustaz ya. Iya na pale seddi. Kasihan aku nonno ko saloe. Makkada ka sianna na nonno. Engka ni gallesu. Masa depi gaga. Aga bali alam bacani. Sanna na nonno. Saja na pale ko ceki baca so. Lette ni nasa ko bosi bola ewe. Maka ibana tu bosi bola mu palette kakakku. Asal mulai mi palette lo bacangan no. Aga sia lattama ka tu bosi bola mu ilala. Tone tu di lau di mega ada posi na pakaraja. Loi mamme na sappa posinna saloe, loi maggalu na sappa posinna galu, loi maddara sappa posinna darae. Wenni-wenni Juma tuli na bolo posi bola. Nangke posina makalle de na jampang. Padahal mestina posimu murusu maega tainna. Coba orang tua kita tanya dia, magi ta bolo posi bolata supaya macekke. Pertanyaan, niga lo macekke, idi ga lo macekke atau bolae? Nasa iya punna bola, iko bawa na dibolo. Kecuali ko pura na teme coki, cocok masengi. Tidak masuk akal, tapi orang lakukan. Kenapa orang lakukan? Karena imamnya tidak membantah. Coba. Kenapa tidak membantah? Dah mau lima baka cadua kamunri. Coba. Nah, itu persoalan akidah. Maka kalau akidah tidak benar, tabbali matu tappamu. Yang kedua, ada kuburan wattunni pattama makanja mopa tappana. Tapi sisenna nasa ukai, ternyata mabolo keppu tappana. Niga na iyaro? Makkeda to panrita natanai, iyanatu naseng kuburna tau madorakae ri to dua pajajianna. Ada orang berkata, "Pak Ustaz, saya mencium Hajar Aswad lima kali." Sukkuruko, kalau mau ko Puang Allah Ta'ala, taigana lo mabbode nulle. Saya tanya, "Tegi lo indotta?" "Saya tidak kau jampang indokku, cecceng mita." Apa gunanya kau cium Hajar Aswad? Itu artinya kau kejar surga yang jauh, tapi kau lupa dengan surga yang dekat. Nala tegana anak-anak, tomatoanna nacecca. Apalagi mega to tau nabenci matoanna. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ki ga mita tau nabenci matoanna? Biasa. Aja nanti Ibu ya, macam mengaku. Bapak ditanya, biasa ki ga Pak mita tau nabenci matoanna? Biasa. Tegi monro. Aga muala benci matoammu? Alena piara lakkemu. Alena piara benemu, ettana na piara anakna. Lalu ko menikah dengannya, pura ko botting tennia indo ambona naleddui, iko la benena. Setelah menikah denganmu, tennia indo ambona nanasunga, iko lakkena, atterima kasih ko. Matte sibu e macca ko tu Pak Ustaz, malemma mani mupau. Nabenneng iko punna matoa pada matoa apa, namu koe kapang benci toi. Jadi suro ko melo. Iko mato makkada, apapun yang terjadi, dialah. Muruntu itu. Ya, apapun kondisinya, mau maga jana appedecekko. Madoraka ri to pajajiangnge, mattappa mabolong. Yang ketiga, engka kubura, wettunni pattama makanja mo patappana, tapi sisenna ikai, ternyata mattappa bawi. Makkeda tu panrita, iyanatu kuburna tau cea massempajang. Makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, moni luttu ri elle'e, lete ri uwaiye, tibo bara api, narekko de nassempajang aja lalo maccuere. Sebuah nasihat yang singkat tapi maknanya, moni luttu ri elle'e. Begitu hebatnya dia bisa terbang di atas awan. Lete ri uwaiye, begitu hebatnya dia tidak pakai perahu, berjalan di atas air. Tibo bara api, dia makan api, tapi tidak mengapa karena kehebatannya. Tapi makkeda anre gurutta, uppa-uppanna de nassempajang aja lalo maccuere. Napappusa ko yetu. Ikku engka to mabbicara lise, lise'na lise. Ikku engkalinga mabbicara halusu'na, hakikinna hakiki, kiki pina anyarang. Wong jagona maccarita. Tapi uppa-uppanna de nassempajang aja lalo maccuere. Napappusa ko yetu. Sedangkan Nabitta rijamin tama suruga nassempajang. Apalagi di dega jaminan aga pikkutuga massempajang. Ya, tapi alhamdulillah di kompleks ini, di pasar ini, alhamdulillah matinulu maneng tai. Pokokna mo maga sibukna pangellie. Mo maga egana to mabbalanca ri tokona, ina battau e. Nasaleko pangellie na jokka massempajang. Betul apa tidak? Betul. Sama aku sedih curiga cawamu. Monro betul na mega pangelli takkalekka. Padahal andai Bapak Ibu tahu kenapa air Zamzam muncul di Mekah, doanya Nabi Ibrahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus shalah. Ucap anakku nennia keluargaku ri Ka'bah. Kenapa ya Allah? Tidak aku tinggalkan mereka di dekat Ka'bah, tidak ada manusia, tidak ada tanam-tanaman. Rabbana liyuqimus shalah, tanna pura massempajang. Maka Siti Hajar ketika habis airnya, habis bekalnya, dia berlari ke Safa mencari air, tidak menemukannya. Lalu ke Marwah, tidak menemukannya, tujuh kali bolak-balik de gaga naruntuk. Dia lari melihat anaknya yang berhenti menangis, de toga namate anakku. Ternyata Ismail kecil berhenti menangis karena ada air yang muncul persis di bawah telapak kakinya dari pasir. Itu yang kemudian kita kenal dengan air Zamzam. Itu artinya, Bapak Ibu, Siti Hajar tidak menemukan air. Tetapi Allah yang pertemukan ia dengan air. Ye koi lo sappa dalle tega melo runtu. Tega melo tasappa. Kita hanya membuka toko, berapa yang belanja tidak ada jaminan. Naritanang asewe ri galungnge tidak ada jaminan siakkaru polena. Tapi ko Puang Allah Ta'ala pasiruntukaki dalle, namo maga bateta tauwe beleki pole ri dalle, mesti macawe. Ya, makanya saya pernah ceramah, Bapak Ibu, habis ceramah engka beppa yoloku. Nero beppa makkuai, masumanga mani loka manrena. Aga kajajiang, appaka situdangeng Pak Desa, Pak Camat, tokoh masyarakat sibai appaka situdangeng. Tapi ibu majelis taklim tellu bappenne napalenna. Nalenniwi Pak Camat seddi, Pak Desa seddi, tokoh masyarakat seddi, dega tawaku penne kasia. Manre te beppa, dega wisseng manre ya, sangadinna suwalinna bolu ujeppuni kasi wanre. Wale HP ku foto ro bepponae. Cat. Ukiring anggota kakkai mita. Yekko cennya dalle, engkani hakko yolota temmakkulle yanre. Nasaba degaga tawata penne. Aro ko cennya dalle. Ye tona Pak Desa lena topa. Na iko punna kampong. Benneng ya Pak Desa to makkadaka, idina yolo Pak Ustaz, bela-belata pole Sengkang, monri wia ya mau Pak Desa, alena topa. Tapi saya tidak menyalahkan Pak Desa. Saya kembali, yekko cennya dalle, namo engka ko yolota, temmakkulle mulolongeng maga cennya dalle. Maka rogi ko narekko langgananna mite mulellu. Rogi ko narekko dalle'na mite mulellu, mage pura pattentu dalle'mu. Sebagaimana Ali bin Abi Thalib kemudian mengendarai untanya, tiba di sebuah daerah, dia panggil pemuda, "Wahai pemuda, akkatenni tuluna untaku, loka tama cinampe." Tapi aga kejadian, Pangulutta Ali masuk ke dalam, dia berniat, "Ko messuka matu, saya akan berikan dia 1 dirham." Tapi kalloloe bukan menjaganya, nennowi tulu untana Pangulutta Ali nappa lari medde. Lalu dia jual dengan harga 1 dirham. Messu Pangulutta Ali, tegi ro tauwe nasenna lariangi tuluna untae. Aga nagaukangi, nabalu 1 dirham. Apa kata Ali? Iyetu tauwe dalle'na sue tette 1 dirham. Bennengnge sabar tajekka, 1 dirham dia dapatkan dari cara yang halal karena aku berikan upah menjaga tali unta itu. Tapi nasaba de nasabbara, nalai nennowi, dia tetap dapatkan 1 dirham, tapi poleanna harangi nasaba nennowi. Jadi dalle'e pura pattentu, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya engka to kuburan, wettuni pattama ternyata makessing mopa modelna, senna ikai ternyata malampe kedukunna nappa nakarek-karek watakkalena, maletto-letto jukuna, maccolo-colo jukue. Nakarek niga na yero, ayena he to sisalae we naseng to panritae, to sisalae mabbali bola. Ya, alhamdulillah ko Bone ko de to kasi sala to mabbali bola. Alhamdulillah. Kasi mana te mabbali bola. Ko miro anu ro. Pallawanganna Indonesia sibawa Timur Tengah. Ya. Aga ji waseng pasi sala ko mabbali bola. Manessa pallae. Manessa tanae. Magi narebba pallae tuli male tanana tau. Aga persoalan atimmu maja. Pa iyatu narekko ati maja, maja maneng irita. Namo manu'nami bali bolae lalo, ekko ati maja benci bali bolae, namo manu'nami lalo maja to dirita. Kasi tu naseng manu'na laja tappai. Benneng mette manu'e, magerta'mui. Punna bolaku naiko. Tapi nasaba atimmu maja, namo to magerta maja to muita. Bukan wajahnya yang jelek, hatimu yang jelek. Itu persoalan hati. Yekko ati makanja, namo malampe cara de masalah. Tapi ati maja mau sih. Mau putih mau sih. Ya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.